Parlamentu Nasionál konkorda ho reforma administrasaun públika hodi hadi'a kualidade servisu iha instituisaun governu. Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Ricardo Batista, hato'o lia hirak ne'e hafoin Komisaun Funsaun Públika aprezenta rezultadu diagnóstika funsionáriu públiku kona-ba forsa traballu iha liña ministeriál sira. Funsionáriu públiku besik 20.000 mak la tama iha sistema KFP, maibé asesu ba saláriu mensál. Tanba ne'e, nia parte konkorda no presiza halo reforma administrasaun públiku, nune'e bele hadi'a kualidade servisu iha instituisaun governu. Liuliu redusaun ba númeru funsionáriu públika ne'ebé la iha produtividade. Iha ba ida-ne'e ita hatene katak sira ne'ebé mak la tama iha funsaun públika ne'e, maioria ke sira ne'ebé maka kasuál sira, asesór sira. Ha'u hanoin ida-ne'e, iha ida-ne'e. La'ós de'it foin tinan ida-ne'e. Iha tempu barak, tempu ba kotuk mós, períodu sira ba kotuk mós, ida-ne'e akontese i kada períodu sempre mosu ida-ne'e maka ita mós agradese ba funsaun públika, tanba funsaun públika bele esforsu, bele deteta ona buat sira-ne'e. Ho ida-ne'e atu bele hodi oinsá para hodi minimiza ou buat sira maka funsaun públika bele haree para bele rezolve problema ne'e. Iha kada períodu sempre iha kasuál barak, asesór sempre barak. Ida-ne'e ita dehan katak funsaun públika halo nia servisu di'ak, ita bele haree, nia deteta buat sira-ne'e, ita hein katak funsaun públika ita bele halo buat ruma, bele redús, ou buka dalan oinsá para rezolve buat sira-ne'e. Atu nune'e períodu sira mai fali mós bele banati tuir saida funsaun públika agora. Identifika mós funsionáriu. Portantu, bazeia ba rezultadu diagnóstika husi Komisaun Funsaun Públika, hatudu totál funsaun públika ne'ebé rejista iha sistema hamutuk 37.000, maibé asesu ba saláriu mensál iha 50.000. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.